Tukyali hamu kandi ndahi naiwe. Ebirungi ebi otukoleire bingi muno. Task Force ya Honorable Noelina Mwazuukiramu. So nkusaba ntembayo mbaga. Tinyine kintu kinkusobora kubaha ngu nkagamba mbasiimire musemereirwe. Tinkiine. Obusobozi nabwo tinkozire ki? Timbwine. Baitu bunkwija nkagamba abantu ba Kibyasi mukansusura amaziga mwebale. Mwebale abantu ba Kibyasi. Ekimwankoleire. Baitu ekikuru nkasinga. Hati nyowe nikyo ntabiihirirwa. Arambwire ebyaro byona omu disitulikiti yoona kyaro ha kyaro, muzigiti ha muzigiti. Mbasaba akaruru ka Purezidenti Museveni. Mumuhereze kaingi agende akole ki? Atwekulembere. Munyikirize nanyowe mbasabe mumpe akaruru. Mumpe akaruru. Mumpe akaruru.